Chcecie bajki? Tak. Oto bajka. Była sobie pchła szachrajka. Niesłychana rzecz po prostu. Gdy ktoś tak marnego wzrostu i nędznego pchlegrodu mógł wyczyniać bez powodu. Takie psoty i gangaństwa, jak pchła owa, proszę państwa. Był karnawał, w karnawale wszyscy bardzo globale. Pchąc myśli doskonale, bal wyprawiał, lecz nie u mnie. Trzeba przecież żyć rozumnie. Rozpisała zaproszenia, że bal będzie u szerszenia i że właśnie on zaprasza na sobotę, dobra nasza. Szerszeń, nic nie wiedząc o tym, właśnie kładł się spać w sobotę, a tu nagle mu przed ganek wjeżdża szereg aut i sanek. Szerszeń pełen zdziwienia patrzy, co to, zaproszenia? Podpis mój jest sfałszowany. Ktoś zupełnie mi nieznany sobie bal wyprawił u mnie. A tu goście jadą tłumnie. Pani w pięknych toaletach, w autach, w sankach i w karetach. Jak karnawał, to karnawał. Ktoś mi zrobił brzydki kawał. Myśli szerszeń, ale gości wita grzecznie z konieczności. Pchła wytworna w każdym calu. Chętnie wodzi rej na balu. Ma na sobie suknię nową, plisowaną, kolorową. Ma jedwabne pantofelki. W lewej ręce wachlarz wielki i unosząc się na palcach Widelskiego tańczy walce. Agnieszka Frączek, mis to noga. Raz to noga, mis piękności, do kuzynki swej szła w gości. Widziała wizytową suknię, włosy uczesała w kukle. Pociągnęła rzęsy tuszem, skroń przykryła kapeluszem. Jeszcze pantofelków sto i gotowe. Ho, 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 rzekła stojąc na wprost lustra. Ta figura i te usta, to spojrzenie, styl, ta gracja, och, po prostu rewelacja. A tymczasem u kuzynki już bawiło pół rodzinki. Pili kawę z cynamonem, jedli kluski z makaronem. Wyjadali prosto z beczki podkwaszane ogóreczki. Ten wywijał overasa, tamten po mebelkach hasał. Śmiechu było, co nie miara. Nagle ktoś zawołał: zaraz, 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 gdzie stonoga? Gdzie kuzynka nasza droga? Obiecała przyjść o 5:00, lecz czy przyjdzie? Raczej wątpię. Przecież była zaproszona. Może ma pod górkę do nas? Zegar bije 11:00. Już nie przyjdzie. Podam ciasto. Każdy zjadł faworków tuzin. Mniam, marzenie, niebo w buzi. Kilka pączków, torcik słodki, a na deser dwie szarlotki. Wreszcie syci i weseli do swych domów polecieli. A stonoga? Ona wciąż przed lustrem stoi. Nos pudruje, miny stroi. Och, wygląda wprost przepięknie. Ach, kuzynka z żalu pęknie. Ciotki będą mi zazdrościć. Oczaruje wszystkich gości. Jan Brzechwa, samochwała. Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie, w szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż operze, świetnie jeżdżę na rowerze. Z
znakomicie muchy łapie. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem skrapna, wiotka słodka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga. Moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.